Sasa apa kadisasa dek tangka indah talok diajak kini ko Allah tak jadi tak jadi di badan diri baju mulai Allah tak tampu jalanan salah awak barajo dia bisa dulu nan indah talok diajak kini tak suah badan sansaro setengah mimpi separuh jago dalam talayan ujian tiba hampir pacarai badan jonyao alhamdulillah ya itu kok kan mati mungkinlah mati tapi dek ajanan alun sampai dari dulu dan naik sadari badan tak mungkin diarah sansai. Sasa apa kadisasa dek tangka indah talok diajak kini ko Allah tak jadi tak jadi di badan diri baju mulai Allah tak tampu jalanan salah awak barajo dia bisa dulu nan indah talok diajak kini tak suah badan sansaro
Indi rasa